L'emplacement convient-il? Ai-je assez d'intrants? Comment se conçoit une installation de biogaz? Les questions sont nombreuses au départ. Firma Agricom Wagner, grüß Gott. Grüß Gott, Herr Merkel, was kann ich denn für Sie tun? Nos conseillers trouveront les réponses appropriées chez vous, sur place, avec vous. Hallo, grüß dich. Schön, dass du kommst. Bitte schön, komm mal rein. Dankeschön. Ich habe den Gedanken gefasst, dass ihr Biogasanlage wollt. Wir haben uns ja das Grundstück angeschaut. Das wäre von der Lage her eigentlich optimal. Wir müssten jetzt mal durchkalkulieren, wie viel Fläche wir eigentlich für diese Navarro-Anlage brauchen. Das würde ich euch jetzt einmal aufzeigen. Nos installations conviennent pour des tailles d'exploitation de 20 à 250 hectares ou pour les élevages encore plus grands. Kann ich die Anlage jederzeit erweitern? Der Vorteil bei dem System, was wir bauen, ist eigentlich, dass man dann nie begrenzt ist. Tous les lisiers, fumiers, mais aussi les ensilages de maïs, d'herbes et de tous les types de céréales peuvent être traités. Notre vis fil-frasse vous permet un important gain de temps. Sa capacité de 3,5 à 50 mètres cubes nécessite de charger qu'une fois par jour pour alimenter automatiquement le fermenteur. Le système d'alimentation mis au point pour nos installations est extrêmement robuste et fiable. Il se caractérise par une faible consommation d'énergie. Pour assurer la température idéale de fermentation, nous installons un système de chauffage de parois constitué de tubes en matière composite. Pour garantir une fermentation fiable, nous avons mis au point le Paddle Gigant, un agitateur robuste, sans entretien. Pour cet équipement, nous avons aussi misé sur la fiabilité et les économies d'énergie. La charpente en bois est une de nos caractéristiques de construction qui permettent aux maîtres d'ouvrage de participer à la réalisation. La grande réserve de gaz, étanchéisée par la membrane Biolène, assure un fonctionnement permanent du cogénérateur et facilite le contrôle de l'installation. Un coup d'œil dans le digesteur pour vérifier la stabilité de la fermentation. Concernant l'installation, nous agissons selon le principe autant que nécessaire, aussi peu que possible. Le cœur de l'installation, un groupe de cogénération qui convertit le biogaz en énergie électrique. Letzte Woche war ich auf der Agritechnica und ich habe mir die ganzen Biogasanlagenhersteller genau angeschaut. Wir haben uns ja mit den Gedanken getragen, in der Richtung vielleicht zu investieren. Ja, bei der Biogasanlage ist man eben nicht so zeitlich gebunden wie bei den Kühen. Man kann das Gras vergären und die ganzen Feldfrüchte. Wir können komplett das ganze Maschinenprogramm, wo wir für die Milchwirtschaft haben, kann man da genauso im Biogasbereich einsetzen. Und für uns ist einfach wichtig, eine reine Navarro-Anlage. Nee, das finde ich auch. Und wenn man dann mit den Milchkühen vielleicht dann irgendwann einmal ganz aufhört oder mit den Rindern zurückgeht, eben, dann wollen wir unsere Flächen ja einbringen. Das ist ja eigentlich das auch, was euch ja Spaß macht draußen. Deswegen ist eigentlich die Biogasanlage eine super Idee. Wir können unsere Felder nutzen, die Arbeit draußen machen noch auf den Feldern und haben was Technisches, Zukunftsträchtiges. Also ich muss euch ehrlich sagen, mir gefällt die Idee sehr gut. Das eine oder andere müssen wir noch fallen und ich denke, wir kommen zusammen und werden es miteinander probieren. Jawohl, danke für das Vertrauen. Nos ingénieurs entrent maintenant en scène. Ils étudient votre installation en fonction de vos souhaits et données concrètes. Dès que les plans de détail sont achevés, les demandes d'autorisation et de permis de construire sont lancées, nous nous occupons de tout. Et la chose prend vite forme. Un stock permanent de matériel évite tout retard lors de la phase de réalisation et garantit ensuite l'approvisionnement rapide et fiable en pièces de rechange. Des collaborateurs spécialement formés assurent dans nos propres ateliers un prémontage des éléments de votre installation ainsi que les travaux de service après-vente. Lors de la réalisation, vous pouvez participer par l'apport de votre main-d'œuvre et éventuellement avec d'autres aides. Un chef monteur spécialiste coordonne sur place les travaux et assure l'entière responsabilité du chantier.
Votre installation est contrôlée par un organisme agréé avant qu'elle ne soit couplée au réseau. Nous vous assistons et vous conseillons lors de la montée en puissance de l'installation. Mais notre assistance ne s'arrête pas là. Nous restons à vos côtés pour le suivi d'exploitation. Ainsi, notre laboratoire d'analyse assure une surveillance continue du processus. Des analyses régulières de la fermentation biologique vous garantissent un fonctionnement stable de l'installation. Les essais effectués dans nos digesteurs expérimentaux servent à optimiser le processus de fermentation. Agricomp, votre partenaire pour la technique du biogaz. Alles aus einer Hand. Robuste Technik, Kurze Bauzeit. geringer Eigenstromverbrauch, Früher am Netz. funktionierender Service, Das ist, was wir Ihnen bieten können. vom Landwirt zum Energiewirt. Also mir war ganz wichtig, dass alles aus einer Hand kommt, um nur einen Ansprechpartner zu haben, falls Probleme auftreten würden. Wir haben uns für den Paddelgigant entschieden, weil der Paddelgigant sicher Schwimmschichten zerstört und für größere Behälter auch sicher das Durchmischen des Behälters gewährleistet. Die Biolene hat den Vorteil, dass ich von Weitem schon sehen kann, wie viel Gas ich zurzeit zur Verfügung habe. Der Vielfraß hat den Vorteil, er ist robust gebaut und hat einfache Steuerungen und wenig bewegliche Teile. Wenn irgendwo ein Problem auftritt, dann habe ich einen Ansprechpartner, der die Ursache dann beheben muss. Und ich habe nicht Firmen, die die Fehler rüber und rüber schieben und ich dabei dann die Nerven verliere. In der Biogasanlage sind es 3 Punkte, die wichtig sind. Die muss einfach sein, robust und langlebig. Und das kann ich bei dieser Anlage bezeugen, die läuft bisher wirklich wie ein Schweizer Uhrwerk.